Ningduk amekkri. Ningduk amekkri. Bupru sidoni. Mekri cevenjini. Lah nirijak pensi. Ne pirbih kewang. Ranam sinangpi. Kopai lapen ningchethe. Ne kayalong ni sungboy doan. Ne cepajok un cenam. Phonang kokla nikai ranam iketok ang Ningduk amekkri nang klojir la nisarti hini pensi kaike kreng un ningchethe virbeti ke la ningduk amekkri. Ningduk amekkri ang deng ni phobom ni putar lok arklok bo ingcham sini nang man pobon ningduk amekkri ke phuang deng ni ke om pangso pirbialong ni kewang ningchethe nonni juji rang bonta sengkarong ave non ang kopiang ang nang tokdun ni phan inghon jin su tha ni phan o ranam Choningri lo ni nang lituma phan sikai ki Kardom Choningri alamthe chokche lele doan ke diya pon po pusi ningchethe lo lapente nili phan ningnang pathe dun po pusi ningchethe lo. Like, share and subscribe choro parpik lo kadukawe nikachinghon karbiara doana phanta Kardom.